Añár nam óilde Muhammod Zubair, añí Boddejakulor. Tóile hás gorí e video gán bana zadde añárar Indiattún 500 maincólla buli hoiyére. Yar age dui ek din age ziba añárar uggúa Nemerettar, Bonfarar, mani Imam Husen bafor nam Salaman. Imam Husen bafor nam Salaman. Salaman. Kutufalong táke. Uggúa fua ibáye Kutufalong kemfottún ze ekkán bois loiyóre, 500 maincór foto loiyóre gurufór mazé share goijjé. Tóile 500 manúic ún óilde Indiar mazé táke de, hás gorí añí 2009ttú Indiar mazé así de ér bútore. Tóile ze 500 maincór nam loiyóre, foto loiyóre share goijjé, manúic ún sób somoi añár fúañre, añára aijja faijjar fúañre táke de manúic, hás gorí Ruáingga zimmadaror bútore fañsó zon. Tóile ér bútore muiyó accílam tarár fúañre. Tóile ze fuaye mani éilla ekkán bois di feçáiye, yián óilde sórasór gollot, kiyólla buli iín hodin enti añára Indiattún kessú maincé political goríyóre fua ibáre foto iín diyé de óibo, kessú gollot hotá hoibólla, e hísabor uore fua ibáye kessú gollot hotá mobailor sombonde hoiyé. Yiánor wajá zoriya hás gorí 500 báiyain únor zennín family Bangladecór mazé asé, hás gorí tarár uore kessú perecani aibó de dahá zar, yiánolla buli Indiar mazé hás gorí murubbi surubbi zun asé, ún bekkún tíaiyére tarár familyr uore honekkán mani perecani nuaiyé fán, e hotálla buli aijja video gán bana zadde. Zibáye record tuillé hás gorí manúic íba gollot, honekkán sain no goríyére micá mani éilla ekkán record tuillé de. Tóile onora bekkúne buzí faijjó buli acá gorí, hás gorí Bangladecór kemfor mazé diya zadde video gán. Onora bekkúne saiyóre manúic ún sóiyi de yián, onora bekkúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.